Okay, la ɣän cä video dee cä ben gäk ci gual la dee cä ben. Bɛ la ɣöö walɛ dee tɛ video dee bɛ ben nyɔk continue. Wa ɣöö luny jɔk yɔk ki ma ka̱n a lɛl, that's fine. Bɛ lɛl yɔk run waŋ. Ala ɣöö video wut mi naan bɛ ben play bɛ kul bɛ ruac jɔɔt ban min warning bä kam yɛ yɛn ɛ Riɛk Macar. Ala Junub Sudan ci gɔl Riɛk Macar kɛnɛ Kiir. La ɣöö bi ruɔ̱n ma bä bi kɛn lɛɛk a lat ɛn go̱o̱r kɛnɛ. Bi kɛn pek ɛ naŋ kɛnɛ. Bi kɛn ɛ naŋ kä Magabɛ. Bi pek ɛ duɔth duɔth. Bi mi näk buɔthɛ, buɔthɛ lɔ näk, bi mi näk jueyɛ, jueyɛ lɔ näk. Bi mi näk violation ɛ, violation lɔ näk. Bi mi wä dɔwrɛ näk ɔ nɛy ti dɔwrɛ. Ti ca juɔc tɔ, ti cia jiök tɔ ɣöö ci kɛn wec nhɔk bi kɛn ɛ cieŋ. Ciɛ kɔn cu lam ni tëë gat car mi ciɛ jiök ni ji̱n ti kä, ti wi̱c mi America cam ni, ti Western world cam ni ciɛ kɛn ni ku. Ala ɣöö thilɛ ti kɛn mi ci ka̱mä mi ci kɔn lat i̱ cu lam i̱ wuri kä Western world bi wä cieŋ ɛ bä lɔ duɔth wi̱c. I̱ Nathir ɛ bɛ ku lɔc gua̱th. I̱ kɛ ɣöö cɛ lo̱k, cɛ ka̱m i̱ Nathir ka̱n i̱ ka̱m certificate dɛ. Ken yɛ kɔkä i̱ bi ji̱ kul lɔc kuɔth i̱ kɛ bä kul bän te gua̱a̱m bä thok dit kul bän gɛr ɛ gua̱a̱ la̱t ɛ thi̱n ɛ. Min bi ŋa̱c ji̱n gat car mi̱th ɛn ɛmɛ. Gua̱a̱ la̱t ɛ thi̱n ɛ cäŋ ɛ lɔm muɔɔr Riɛk Macar cɛ dee la̱t thi̱n. Kɛ ɣöö Riɛk Macar mëë cɛ gɔ̱r kɛnɛ la̱t jɛn kɛɛl bi ŋa̱c. Ala ɣöö cɔwdä tëë PhD kɛ psychology. Ci PhD Riɛk Macar cäŋ ci wä Google ci dee mɛ ji̱ gua̱a̱c cɛ gɔ̱r kɛnɛ min cɛ gɔ̱r kɛnɛ la̱t kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci gɔ̱r. Kä ken mi lät ken yɛ gɔ̱r. Ala ɣöö cärkɛ ram mi ŋa̱c ɛn mi kä ji̱ mɛ ci wi̱c däŋ kä thilɛ education. Kɛ education mi ji̱n dɔ̱r cɛ gɛr. Yɛn ɛ Riɛk Macar mɛn dee la̱r yɛ. Cuarɛ a wanɛ nɛ i̱ ram i̱ ji̱n nɛ i̱ ji̱n mi ruac mɛ wee ca i̱ mɛ i̱ nɛ i̱ go̱o̱r ni yio̱w. Kɛ yio̱w dee ŋäthɛ kɛ yio̱w dee piɛn ɣöö bi te dhɔr guut dɔɔŋ tɔ. Bi yio̱w kula go̱o̱r dhɔr guut dɔɔŋ. Yio̱w dee bä go̱o̱r rol kɔ̱kiɛn. Kɛ yio̱w dee bi bä lɛl ŋu. Thiet yɛn ɛ Riɛk Macar. Wee ca nɛ jiök thiet Riɛk Macar kɔn a dɔr. Ca Nathir ca cua̱th. Kɛ wee kɛ yio̱w dee ŋäthɛ yio̱w dee ben go̱o̱r rol dee go̱o̱l. Kä dee na loc thi̱n Nathir dee yio̱w kul wee cual kɛ thi̱n. Kä yio̱w ŋut dee kɛ jek kɛ kui̱ Riɛk Macar ji̱ ram mɔ dee cieth wi̱i̱du mɔ kɛn cu mɔ la ya car a wee Riɛk Macar mi ca duer a lar a wee wec Nuäärä cɛ piec piny. Ci duɔth juac kɛnɛ ŋɛth. I̱ lar jɛ bi raan a guic ji̱ go̱o̱rä ni yio̱w bi cu ŋa̱c wee ji̱n te ni cieth wi̱i̱du kɛn cu. Okay, min dee lar yɛn ni Riɛk Macar jɛ nɛ. Min te wi̱i̱du ci ŋɛth te ni cu thi̱n kɛn cieth. Ala wee kɛ cieth mi ci naŋ dɔr ca luny wi̱c. That mean yɛn te ni cieth wi̱i̱dun kɛn cu. Bia dɔŋ dɔɔr ciɛ cieth. Min dee ku la̱r yɛ jɛ nɛ kɛ yɛ ca wä la̱r kɛ yɛn lɔ duɔ̱r bia wä ca yɛ kuɛth kɛ thil mi ŋäc yɛn. Ala wä nɛnɛ min dee la̱r yɛn ni Riɛk Macar warning dun jɛ nɛ. Ala South Sudan ci dhɔr Riɛk Macar kɛnɛ Kiir. I̱ bi kɛn ŋuɔ̱t ka gɛɛr ɛ bɛ ri yɛn bi kɛn pek naŋ kɛn naŋ ma gaap pek duɔth buɔth ɔ la näk duɔth. Nɛy dee mi wä Junub Sudan cieŋ bi la raar. Ɛŋa kä jɛn bi cieŋ gua̱a̱ mɛ bikɛ wec dee kɛnɛ Kiir bikɛ lɔ wi̱i̱ a maar kɛn kärɔ. That's this time. Riɛk Macar ca time kɛ kɔm cɛ bi nyɔk ɛ nyuur kä South Sudan kä 1964. Mi ɛ jɛn a dut jiök mɔ. Ɛ ɣɔk ti ca kuɛn ɛ kɛn ɛ te bɛɛr ti cuŋä. Ala ɣa dut bɛ ku dil ɛ ŋuɔ̱t Junub. Kɛ ŋuɔ̱t Junub kɛ dor wun ti 64 kɛn ca mat la kɛl cikɛ mɛn ti ca kuɛn ɛ Kiir kɛnɛ Riɛk Macar. Kɛ wuni ti nhɔk raan ɛ ɣöö ciek dee bɛ jal kɛ dupɛ. Bɛ tɔ̱ɔ̱c kä lɛn kä nɔn ɛ gaar kɛ bikɛ ŋa̱r. Thar gɔaal. Kɛnɛ duel mandɔɔŋdɛ. Kɛ luaak gua̱ndɔɔŋdɛ. Ala ɣöö bi cam ni mi̱th guut dɔɔŋ, bi cieŋ ŋuɔ̱t guut dɔɔŋ, thok guut dɔɔŋ ji̱ mi rɛk kɛ jɛ. Cuɔ̱ŋ guut dɔɔŋ jɛn bi tɛɛrɛ, kä jɛn bi maar a jɛ kɛ naa karku. Ɛ kɛn bi tekɛ lɛɛndu mi ca jɛ dap thi̱n yɛn ɛ kɛ. Ɛ jɛn cuɔ̱ŋ ɛ mat kɛ Junub, ɛ dori 64, cikɛ mɛn kɛ wun ti naŋ ni mɛnkiɛn kɛnɛ mandɔɔŋnikiɛn kɛ nyiëëkiɛn. Thar bɛr kɛ ɣöö bikɛ wä tek bikɛ tekɛ kuän. Ɛ jɛn mat Junub nɔ. Mi ci Kiir yɛ gul jiök i̱ ɛ mat Riɛk Macar kɛnɛ Kiir. Ala bikɛ wi̱i̱ diaal cuɔth kä Junub, okay, kä kua Riɛk Macar kua jiök ɣöö nyuur mac. Ca lar ɛ cu lam. Cu lam, cu lam, cu lam. Cu lam cɛ lar ɣöö nyuur wi̱i̱ mac, ala ɣöö ba thar dɔp kɛ mac, yɛn a supporter ku diaal. Bɛ pɛl kɛ tua̱dun. Ɛ jɛn Kiir te kɔn thi̱n. Yɛn ɛ Riɛk Macar mi bä la̱t yɛ walɛ. Liɛŋɛ jɛ mi kɛn yɛn ɛ mɛ liŋ. Mi kɛn yɛn ɛ mɛ liŋ liɛŋɛ jɛ. Lar jɛ ca lar cu lam. Wec ci wi̱i̱ Kiir kɛnɛ a dut. Mi cia rɛ ji̱ ɣöö Riɛk Macar mɛ yɔtdɛ kuäär Kiir mac. Yɔtdɛ bɛɛr mac, Riɛk Macar cɛ bɛɛr yɛn mac cɛ kuäär Kiir cɛ yar. Cɛ nɛy diaal jakä ji̱ tɛr Kiir mɛ Kuoth. Cɛ jakä gua̱n tɛr Kiir. Mi yɛn ci Kiir pa̱r wec. I̱ ci ɣa dut mɛ jiök inɛnɛ kuääru min yɛrɛ ci Riɛk Macar. Ɛ cu lam. Ɛ cɛ thuɔ̱k bi nɛy ŋuɔ̱t ku nööŋ alany. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t thil ram cɛ kɛnɛ kä. Kä thil ram mi nhɔk kɛnɛ ŋuɔ̱t cäŋ cɛ duer. Kä thil ram mi päl kɛnɛ kä. Cäŋ te ni gua̱n wi̱cdɛ wi̱i̱ yio̱o̱ni mi tëë mi yɛ pa̱a̱k kä Junub Sudan ci ŋuɔ̱t ɛ päl. Ba i̱ yi kum kɛ pek duut mi ci la̱t ca i̱ bi cäkä kä kɛ ca nyir ca kɛ mat rɛy ŋuɔ̱tni. Ram mëë yɔ̱r kuäär Kiir mac, mëë yɔ̱r bɛɛr mac kä yɔ̱r kuäär Kiir bɛ jakä jakä Kiir ma ya̱r ba ji̱ tɛr. I̱ ba gua̱n tɛr nɛɛni diaal mëë Kiir kɛnɛ gɛ̈ɛ̈ mëë ji̱th kɛnɛ Ŋundɛŋ mëë Mamɛr kɛn jakä wä bi kɛn Dɛŋ tɛɛth. Mëë jɔɔk tɛn cäŋ kuäär Kuɔth i̱ bi ka ji̱ tɛr Kiir ɛ Riɛk Macar. Mi cia rɛ ku jiäk dɔ̱ŋ bia ku jiɛɛn bia ku ma̱a̱k ji̱ gɔal Kiir bia Taban kulɛ cɔl kɛnɛ Kɛnɛ Bol Mel bikɛ jiɛn. No. Bol Mel kɛnɛ Taban lät kɛn lät Kiir ram ɛ te kuäär ɛ Kiir. Ram ɛ ca kuäär ɛ yar ɛ Kiir. Kiɛ Taban. Yɛn ɛ ram ɛ ca mi dee luɔ̱c. Ala ŋuɔ̱t South Sudan thil ram ti kui̱diɛn kui̱ mi. Mi ca yi jiök kä Jubɛ dueer ram ɛ ca te ram ca ka̱m kä Junub. Bi nɛ wä rɛy ŋuɔ̱t ni Junub. Nɔmbɔr ɛn te thi̱n ɛ ɣöö dueer ɛ ca la̱k kä Junub Sudan. I̱ ba ka go̱o̱r ram ɛ ka̱m kä South Sudan. Ɛ ram ɛmɔni no̱o̱ŋ kɔn kä African Union. Wi̱i̱ ti go̱l ko ba kɔn ka̱p ko̱r ɛ nɛɛkɛ. Mo̱o̱ kɔn ɛ ka̱p gat mi bä kä Ethiopia kɛn gat mi bä kä Uganda kɛ Congo kɛ Republic of Congo kɛ Rwanda ko kɛn wi̱i̱ East Africa. Bikɛ yiëëth ɛ kɔn ci kɔn ko̱r yɛn bi luäŋ. That mean Riek Machar ba ka̱m dueerkɛ. La video dee bɛ continue ko video wut mi daan. Bɛ bä play. Dhurgon, dhurgon, dhurgon. Mi ci tɛɛr kɛ Riek Machar. Ala wä ni nɛ Kuɔth. Iti duer cäŋ ci ŋam rɔɔdu ci Kuoth dee. Ala ŋiɛth dun ca la̱th wi̱i̱dun Riek Machar ala cɛ ŋiɛth ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ Riek Machar. Cɛ gɛr. Cɛ gɛr cɛ naŋ Nigeria cɛ wä kɛɛl kɛ cäth. Kɔn nɛy ti ka̱n ŋiɛth a ka̱n kɛɛl kɛ cäth kɛ wal Nigeria ni Riek Machar. Bakɛ ben kä kieth la bakɛ yɛ yor mac. Kɛ yor mac Kuoth la yor kɛ Kuoth waŋ ram mi ci la näk. Ɛ jɛn duer in jɔak rɛy dueeri. Kɛnɛ wut mi ci mɛn a dhum. Ɛ jɛn duer in jɔak kä ciek in cual kɛ Riek rɛy ŋuɔ̱ni. Ɛ ciek mi ca dap gat ɛ tëk cɔwdɛ Riek Machar. Ala wä nɛ tämɛ nyuc in wac rɛy Riek Machar rial rɔ̱kä kä Jubɛ. Ma kuec loc jakä Jubɛ. Kun puɔc jakä Jubɛ. Ɛn cu lam ɛn a thi̱n ɛn ruk. Ɛn nyɛ dilä. Ɛn nyɛ cieny lieth ɛn a thi̱n. Gua̱n dhɔaar Doctor Simon kɔn dholi cieny lieth tëë PhD kä thɔn bo̱o̱r. Kɔn a thi̱n kɔn tɔr wä nɔn diaal. Ala i̱ goc ki̱t kɛ nɛ gɛ̈c ci nɛ pua̱r kɛ ko̱r ɛ ci ruac. Riek Machar bi nɛ lo̱cdɛ do̱th. Ram ëë puɔ̱t mi ɛ ki̱r jiök mɔ lo̱ny ɛ puɔ̱t ni ɛ kɛ lia̱a̱ kɛnɛ buɔth kɛ da̱ŋ marɛ. Kɛ thil luthä. Ala ɣöö ɛ time kä bi nɛ do̱th kɛ 2026 Riek Machar. Mi ci Kiir dual kɛ jɛ bi nɛ ram dɔ̱ŋ la̱th wi̱i̱ kɔam kä bi nyieny kɛnɛ Riek Machar kɛ ɣöö Kiir mi ci dual kɛ Riek Machar. Kɛ ɣöö jɛn jak ni diak jap kɛn ji̱ tɛɛr Kiir kä Kiir jɛn wut ɛ ci Kuoth ɛ puɔth rɛy ŋuɔ̱tni. Ɛ ci bɛ nɛn kä ci kɔm dan nyuɔ̱r kɛ nhiam kɔm ka̱n mi nyuɔ̱r ɛ wut kɛnɛ ciek ni mi dap ɛ kɔn ɛ Kuoth ni mi cak kɔn ɛ Kuoth kä lɛɛr dan. Ka̱n do̱r i̱ thil ti puɔt tuac ka̱ŋ mi ruac ɛ wut kɛnɛ ciek ni wal ɛ Kiir a lak kä gaayɔ. Kä bɛ nan ka̱n nɛn ɛ wut ni ŋuan go̱o̱r kɛ nɛn ɛ kä ciɛ riɛtdiɛn lar ɛ Kuoth. Ɛ tämɛ ɛ ta̱a̱ ku bi dee ku bɛ rɛy ŋuɔ̱tni. Ala duɔl naan te kä Jubɛ mi cɛ mɛ kui̱ luɔth cian nɛn thi̱n. Ɛ time kɔ Riek Machar ma pay the price. Ɛn ɛ gat car mi̱th mi la wä Nuɛr wi̱i̱w. I̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c ɛn tämɛ Kiir Mayar woc Taban kɛnɛ ɛ ku Taban woc ɛn tämɛ cok rɔ̱ŋ i̱ Taban. Taban thäm ci yɛn lat kɛ yɛ. Ram a täm cia lat kɛ jɛ kä Junub cia kuäär ɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ Kiir. Kɛn gat car mi̱th diaal cɔl yɛn kɛ mi daan. Thilɛ mi rom yɛ kɛ kɛ. Riek Machar ram a täm ci kɛn rom kä Junub a Kuoth kɛ nhiam. Kɛ Kuoth jɔɔk a kut in ti Riek Machar kä naŋ ku mɛn kiɛn a luɔ̱c can. Bukɛ ni kɛ rɛm nhiali rɛy yiër kɛ ɣöö cɛ ga̱ŋ nɛɛni tɔ̱ cɛ kɛ woc cɛt gat det cɛ naŋ kɛnɛ taŋ. Gat pa̱a̱n gat ciɛ nɛn te ni kɛn rɛy yiër. Ala ɣöö ram ɛnan bi yɛn lukɛ jɛ ɛ Kuoth kɛ nhiam rɛw dɛ ɛ Kiir. Cua ram dɔ̱ŋ go̱rɛ Junub mi yɛn dɔ̱ŋ Riek Machar gua̱n tɛɛrɛ kun puɔc i̱ kɛnɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c, i̱ kɛ Kok Ruɛɛ, i̱ kɛ Duɔth Guet, i̱ kɛ Magɔk run rial, i̱ kɛnɛ Tut kɛ Gatluak kɛ Ŋuɛn Miny Tuil, i̱ kɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Ci riɛkdun ben. Yɛn wi̱i̱ mac te yɛn wi̱i̱ mac.